Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat, qutbil bidayati wan nihayat, khalifatillah fi khazainil ardi was samawat, wa ala alihi wa sahbihi madamatis sadat wal qadat. Salatan taftahu lana biha abwabal khairati was sa'adat fi darid dunya wa fi daril ma'ad. Wa barik lana biha fi umrina wa fi rizqina wa fi auladina wa ala ikhwanina minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat aina ma kanu fi jami'il jihati wal bilad. Wa najjina biha wa iyyahum min jami'il ahwali wal afat wa min syarril hayati wa syarril mamati wa diyal hasanati wa qadiyal hajat. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. الفصل 21. Pasal yang ke-21. في بيان الزكاة, pada menjelaskan masalah zakat, orang yang meninggalkan zakat. في بيان تارك الزكاة. Halaman 112. قال الله تعالى, Allah berfirman, والذين هم للزكاة فاعلون، يعني يؤدون. Jadi Allah Ta'ala memuji dan membalas dengan surga bagi والذين, orang-orang yang هم للزكاة فاعلون أي يؤدون. Bagi orang yang sampai haul, sampai nisab, lalu inya berzakat, menunaikan zakatnya, maka itu dipuji dan dibalas oleh Allah dengan surga. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Abu Hurairah berkata, jar sidin, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nabi bersabda, ما من صاحب ذهب ولا فضة, tidak ada orang yang memiliki emas dan perak, لا يؤدي منها حقها, dan inya kada menunaikan zakatnya dari emas dan perak tersebut, إلا, melainkan, إذا كان يوم القيامة, apabila kaina terjadi hari kiamat. Ini urangnya baisi amas perak sampai nisab, sampai haul. Tapi inya kada bayar zakatnya 2,5. Maka hari kiamat, صفحت له صفائح من نار. Lalu amas dan perak itu kaina diulah jadi limpingan-limpingan yang berbentuk api. Nah. فأحمي عليها في نار جهنم. Maka amas perak tadi dibanam, diculup ke dalam api neraka jahannam. Makin banyak inya baisi harta amas dan perak, makin banyak jua kena yang diculup nintu ke dalam api neraka. فيكوى بها جنبه وظهره. Nah, maka amas dan perak yang simpanannya tadi, imbah sudah diculupkan api neraka lalu malilih, lalu disetrikaakan, dilapisakan ka sakujur balakangnya, sapanjangan balakang, mulai bahu sampai ka pinggang-pinggangnya, dilapis ja kita nintu, disetrikaakan amasnya tadi. Nya malilih kana api, lalu disetrikaakan ke belakang, dilapisakan amasnya tadi, panas tuh. Nah, jadi makin banyak baisi harta, tapi inya kada mau berzakat, maka harta emas dan peraknya tadi dicelup ke dalam api neraka, malilih, lalu ditikapakan ka balakangnya. ويسعى جسمه لها كلها وإن كثرت. Nah, hibak belakangnya lawan lilihan amas dan perak yang panas tadi. كلما بردت أعيدت له. Bila sudah dingin, nah, diambil pulang amasnya tadi, celup pulang ke api neraka, panas mendidih, timpilakan pulang ke belakang, disetrikaakan pulang. Nah, kaya itu anunya, kada baampihan ja kita. Itu adab urang yang kada mau berzakat amas dan perak tadi. Padahal في يوم كان, dalam sehari, dalam sehari di neraka nintu nah, مقداره 50 ألف سنة, Ukuran seharinya sama nang kaya 50.000 tahun. Nah, nintu. Hari-hari seharinya nang kaya 50.000 tahun kita di dunia. Sehari di neraka nintu nah. Sama dengan 50.000 tahun di dunia harinya. Berarti lawas banar ya kalo. Hatta yaqdiya bainal ibad. Nah, sampai inya tadi kena menunaikan akan hak-hak hamba, hak-hak yang urang miskin nih. Jadi seapa ukuran banyak hartanya, saitu jua lawasnya inya merasakan siksa bila inya kada bezakat. Nah, itu. Jadi dihitung seandainya inya membayari zakatnya sampai kepada fakir miskin menerima, menerima sudah berataan ukuran lawasnya tuh, hanyar ampihnya disiksa. Fayara sabilahu imma ilal jannati wa imma ilan nari, al hadisa. Nah, bahkan inya tadi disiksa tadi maantara jar kita. Bila inya bujur sudah menunaikan, maka kada kawa lagi menunaikan tuh nya di akhirat itu. Kada kawa lagi. Ini model kaya kisahnya haja, handak model kaya membulikakan membayar zakat nih modelnya. Kisahnya haja. Maka ada kalanya inya maharap masuk surga, ada kala inya maharap masuk neraka. Harapannya tuh dua haja lagi, sebab inya disuruh apa, membayari zakat yang hak fakir miskin tuh nah disuruh. Jadi diberi harapan bila inya tuntung, padahal kada bakal tuntungan. Nah, itu diberi harapan di kita. Nah, itu orang yang kada membayar zakat. Jadi parasanya arasa tuntung membagi-bagi nintu, parasanya, lalu parasanya palihat arasa handak masuk surga, padahal kada. Nah, nintu. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, yang tadi itulah bila inya kada sampat bertaubat matinya. Amun sampat bertaubat, maka taubatnya tadi dihitungnya berapa hutang zakatnya nintu. Kaitu dihitungnya. Oh, ternyata tahun ini inya sudah miskin, tahun tadi memang sugih tapi kada berzakat, tahutang tuh. Nah, berapa tahunnya tahutang dihitung kena tuh. Nah, yang tahun ini pang kada miskin, kada berzakat, kada dihitung. Yang tahun yang sugih semalam nintu yang dihitung. Nah, nintu. Jadi hati-hati jua lah, ada jua hutang zakat. Hutang zakat. Jadi bila kita kada berzakat, tahutang lawan fakir miskin. Nah. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, alladzina, bermula orang-orang, yaknizuna dzahaba, yang menyimpan amas, wal fiddata, dan pirak. Nah, simpan yang babatang, babaluk, balimping, ada yang berupa galang, berupa amas, simpan. Hibak lamari misal. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, tapi inya kada membayar zakatnya, gitu tuh. Nah, ini minimal lah. Amun maksimalnya tadi zakat tunai, nah, lawan inya masih kawa baimpak, bersedekah, baamal, dermawan, itu bagus lagi. Cuma minimal zakatnya. Zakat tuh garis minimal sudah tuh. Jadi orang yang berzakat setahun sekali itu sebenarnya pamalar. Nah, mahadang setahun hanyar babari-bari. Itu gin wajibnya aja. Jangan bangga yang berzakat setahun sekali ini tuh. Amun hari-hari biasa kada suah keluar duit, kada lilih banyu di tangan. Karena bila sudah setahun hanyar berhitung yang wajibnya. Ini jangan bangga, ini orang pamalar sebenarnya. Nah, kalaunya ini dalam kitab Nashaih Diniyah ada dipadahakan, orang tuh kada pernah berzakat padahal sugih. Nah, ini kada kawa dituruti pang ini lah. Penghasilannya seminggu ini miliaran, tapi kada pernah berzakat. Kenapa? Karena dalam seminggu tu jua miliaran tu habis. Jadi kada pernah merasai sampai nisab, sampai haul. Kada wajib zakat. Ada nang kaini orang wali Allah Ta'ala, tiga generasi, sidinnya wali, nah, abah sidin nang kaya itu, kai sidin nang kaya itu. Nah, tiga generasi terjadi. Bilanya lalu di muka rumah sidin, wajib singgah dan wajib makan. Ha, bila kada makan, diduakan sidin cilaka. Lalu orang makan singgah ke rumah sidin. Nah, ngalih pang cari nang kaya itu ya kalo. Buliknya sangui sidin duit pulang. Nah, Jadi samiliar seminggu tuh habis. Padahal penghasilan sidin seminggu tuh samiliar. Nah, ini yang pemurah. Jadi ada kasus yang kayak ini, kada pernah bajakat padahal sugih. Nah, karena kada sampai harta tadi sahaul dan sanisab. Cuma bejakat inilah karena itu syiar, nah, disuruh batampai. Kalaunya wajib, kalaunya lain zakat yang sunnah itu disuruh disambunyiakan. Tangan kanan mambari, tangan kiri kada tahu. Kalaunya infak, sadakah, hadiah, nang kaya itu. Tapi kalaunya zakat itu disuruh model kaya pengumuman, bahabar bahwa kita berzakat, supaya pertama jadi contoh, yang kedua kada jadi fitnah. Sebab bila kita bedidiaman haja, kena orang mengira kita kada berzakat, lalu jadi pamandiran orang kampung. Padahal dasar bujur kada berzakat. Nah. Fabasyirhum bi'adzabin alim. Nah, maka jar Allah Ta'ala, orang yang baisi batuyuk-tuyuk amas lawan perak, masuk duit, masuk aja tuh di situ, bukannya hanya amas saja pang, karena duit itu apa, sebanding dengan amas dan perak. Tapi inya kada mau berzakat, kada mau mainfakakan ke jalan Allah, fabasyirhum, maka beri kabar olehmu wahai Muhammad akan mereka, bi'adzabin alim, dengan azab yang pedih. Nah, yauma yuhma 'alaihim fi nari jahannam. Pada hari di mana dipanaskan harta mereka yang banyak tadi. Nah, 'alaihim, lalu ditumpah, dituyuk, dililihakan, ditumpahakan ke awak orang-orang yang kada mau berzakat tadi di api neraka. Makin banyak hartanya, banyak jua tumpahannya. Nang kaya itu. Fatukwa biha. Nah, imbah sudah malilih amas perak tadi, tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Nah, dirikitakan yang melilih tadi ke awaknya, ke sekujur tubuhnya, disetrika pulang, dilapisi, di apa jurang, dililihakan tadi nah. Nah, nintu. Jadi caka berisi amas ganalnya kaya tukul masigit nintu. Nah, kada dijakati, itu kena diculup ke neraka dulu, mbah mandidih, hanyar ditumpahakan ke awaknya, lalu disetrikaakan gitu nah. Nah, handak marasai, ayo ja situ. Hadza, bermula ini, ujar Allah Ta'ala, ma kanaztum li anfusikum. Bermula ini adalah harta yang kalian simpan. Li anfusikum, mudaratnya untuk kalian sendiri. Nah, bila kada dizakati lah. Fadzuqu ma kuntum taknizun. Maka rasaakan ja Tuhan apa yang kalian simpan nintu, rasaakan akibatnya. Jadi bila kita kada berzakat, yang kita simpan tu api neraka sebenarnya, sagan kita sendiri. Nah. Nah, di sini syukurnya orang miskin, alhamdulillah. Nya kadada karena apa, karena uji pintangan kada berzakat, miskin pang. Ya kalo? Jadi bersyukur aja kita miskin ini, jangan model kaya mengeluh-mengeluh itu nah. Sebab musihalah kita ini, kenapa kada disugihakan Tuhan? Jar Tuhan bila disugihakan nyawa kena kada berzakat jua. Nah, jadi selamat kita dari kada berzakat karena miskin. Nah, nintu untungnya. Jadi kada usah mahirihi orang sugih. Kada usah. Tapi munnya pamurah orang sugih, hirihi ha. Jadi bagus saja kita tuh berniat berusaha. Niatnya supaya bila inya bakalabihan jadi orang yang pamurah. Nah, itu bagus nang kaya itu niatnya. Amun berniat berusaha handak sugih haja, titik ke situ, apalagi lakas Tuhan ai. Maka nintu berbahaya masih. Nah, jangan titik koma, handak sugih supaya nyaman babari-bari, jadi orang pamurah, nang kaya Guru Sekumpul misalnya. Nah, kaya itu. Jadi bapahala kita berusaha, amun kadada baniat nang kaya itu, usaha kita tadi ini hari-hari siang malam, bangun pagi, bangun malam, bangun siang, artinya kan kada beguringan teh berusaha aja, itu tuh sia-sia, kada jadi pahala. Alasan mancari sagan anak bini, gudang baras baisi, mancariakan anak bini napa lagi? Nah, jadi mun handak balabih-labih itu tambahi niat handak babari-bari. Bila kita kada berniat kaya itu, masuk kategori yang alhakumut takasur nintu. Nah, ini berbahaya banar nih, menumpuk-numpuk harta. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, "Wailun, celaka, masuk neraka, lil agniya, bagi urang-urang yang sugih," jar Nabi, "minal fuqara, sebab inya manahan harta urang fakir, yaumal qiyamah, pada hari kiamat." Artinya kada menunaikan zakat, kada menjulung zakat kepada orang fakir. Mendangar nang kaya itu, yaqulun. Nah, mereka jar Nabi, urang-urang yang fakir ni baucap, "Zalamuna huquqana allati furidat alaihim." Nah, jadi kina orang fakir ini menuntut jua kina di akhirat. Yang fakir miskin nih, mereka orang sugih, zalamuna, menjalim lawan huquqana, hak-hak kami, allati furidat alaihim, padahal mereka diwajibakan menjulung kepada kami harta zakat nintu. Nah, ini ada kisah bahari. Bejakat itu tuh kada mau ka urang, saking bungulnya. Menjulung ka minantu, minantu sugih jua. Nah, menjulung ka minantu, bejakat jar nintu. Padahal hak fakir miskin. Nah, saking kada mau taka urang tuh bukahnya. Menjulung ka minantu, minantu sugih, julung ka mintuha pulang. Nah, jadi taulak-ulak di situ haja duitnya. Fayaqulullah, maka Allah berfirman. Nah, mendangar pengaduan bubuhan orang fakir miskin nih di hari kiamat. Ujar orang miskin, "Tu nah, Haji Anu tu nah, betetangga lawan ulun. Sabilah ruku kada pernah tarasa," jar sidin. Han, saikung maadu tu sabilah ruku, belum lagi yang saikungnya. Itu tu nah jar, Haji Anu tu nah jar. Ulun pas-pasan duit, handak ka warung, ulun lihati inya ada di warung, basinggah ulun makarinah harapan inya mambayari. Han, ini tamak jua sakalinya urang miskin ini, ngalih ai. Singgah, sakalinya kada mambayari. Maka ulun pina bakarinah menyinggung-nyinggung sudah. Ujar, han, padahal inya tu sugih. Ulun tu Tuhan ai, caka inya kada bejakat, kada singgah jua ka warung tu. Cuma kada inya bejakat, tahu ulun bejakat, ulun singgahi, sakalinya ulun kada dapat apa-apa, malah dimamai inya. Nah, sabuting dua ikung sudah maadu nih, nih. Nah, ini jadi pengaduan-pengaduan tu kena ada di akhirat. Maka jar Allah Ta'ala setelah menerima pengaduan itu, "Wa izzati wa jalali." Nah, demi kemuliaanku dan keagunganku. La udniyannakum, niscaya, pastilah aku kabulkan apa yang dahulu engkau harapkan. Nah, jadi jar Allah Ta'ala, karena nyawa sabar, nah, hari ini aku balas dengan pahala kepada orang yang fakir miskin tadi. Nah, wala uba'idannahum, sedangkan orang-orang yang kada mau bezakat nintu, aku jauhakan mereka itu dari rahmatku. Nah, nintu. Itu pemahaman ulun martiakan. Tsumma tala. Nah, jadi orang fakir miskin kena dibalas dengan pahala karena inya kada dapat haknya di dunia. Dibalas dengan pahala. Cuma pulang kita fakir miskin ini jangan jua model kaya maunting jakat tarus lah. Kada kawa melihat Haji Anu lalu pina palihatnya muha jakat. Padahal balum lagi sampai saatnya. Nah, ada jua nang kaya itu, anu, apa jar urang ni, pengejar jakat, anunya, yang tim serbu jakat. Itu kada boleh jua nang kaya itu, tamak ngarannya, jangan jua kita. Sebab zakat nini, amun urang-urang yang tabuka hijab, padarah tu, kotoran. Nah, kita mah ulang memakan kotoran nintu. Nah, makanya kaul yang mu'tamad, bubuhan para habaib haram memakan duit jakat. Kada boleh duit jakat dijulung dengan para habaib. Hadiah kaya itu jua, tapi ini sebahagian kaul madahakan al ulama'u warasatul anbiya. Kalau bubuhan para nabi, para rasul, para habaib kada menerima jakat, berarti pewarisnya pun harusnya hendaknya kaya itu jua. Nah, harusnya, tapi kada apa-apa pang, ini kaul yang mu'tamad, ada kaul menang nang kaya itu tuh. Nah, tapi kada apa pang, di akhir zaman ini kan yang bamusti itu yang gurunya yang bila betamu, mana jatahku jar, jatah ulama. jatah penyiar. Itu kada bulih nang kaya itu. Nyawa kejulung ka aku dulu lah, ja kaina ka urang dulu. Bila taka urang kada taka aku, nyawa ketulahan. Nah, lalu takutannya si haji, karena ka situ pulang kaya itu jua. Nah, itu kada bulih nang kaya itu. Apabila urangnya tuan guru, nah, tapi sugih, itu kada berhak menerima zakat. Lah. Nah, jangan menerima zakat. Boleh menerima untuk menyalurakan. Nah, ka mana menyalurkan? Ka anak bini saurang jua sakalinya. Nah, itu cukai. Urang cari urang fakir miskin. Kecuali ja urang alim ini miskin, fakir. Berarti karena kefakirannya. Kalau kita melihat kepada asnaf yang delapan itu, kadada jatah ulama di situ. Kadada jatah ulama. Yang ada fakir miskin, sambati ja. Ada kada ulama di situ? Kadada. Ya kalo? Ya kadada lah. Nah, kecuali ulamanya miskin. Nah, ada ai ja. Kada tabaca naham ja, jar pian. Kada tabaca. Nah. Jadi jangan sedih lah. Kita tuh kada dapat, berarti kita dianggap urang sugih. Nang kaya itu. Wah, ini di akhir zaman ya tadi, urang yang sugih kada mau bajakat, yang miskinnya tamak. Nah, itu tuh. Jadi bila bajakat ja di kampung mana, maksudnya tumbur, hibak rumah didatangi urang. Harusnya jangan sampai nang kaya itu. Bajajakan, basisikutan, batutumburan, memberi supan. Nyupanakan ujar urang-urang subalah, urang Islam nang kaya itu kah? Ya kalo, nyupanakan. Harusnya urang sugih nini mautus kepercayaannya mendata, mendatangi nah langsung nah. Bila parlu inya saurang yang datang ke rumah fakir miskin nah. Ini anak berapa? 10. Cangkal banar bagawi ini nih. Anak 10. Nah, barii, dibanyaki. Yang seikung pulang datangi pulang, anak berapa dibarii sesuai anak tanggungannya. Nang kaya itu, saikung 100 juta saikung, nah, napa ngalihnya? Nah, 100 juta saikung, jadinya langsung jadi sugih aja lagi, sampai jadi urang miskin. Ini di amplop, dibuka 25.000, mahadangi setengah hari sampai bakalahian urang. Kan? Ani ulun kada menyinggung, kada bahadapan dia menyambat, kada yang bersinggungan nggih. Tsumma tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi kita bersabda, Nabi kita membacaakan kepada bubuhan para sahabat nih, akan ayat Al-Quran, "Walladzina fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum." Jar Nabi, bermula orang-orang yang dalam harta mereka nintu ada haqqun ma'lum. Nah, ada hak yang sudah jelas untuk fakir miskin 2,5%. Lisail, bagi orang yang memang maharap jakat, wal mahrumi, mahrum ini orang yang miskin tapi nya kada maharap jakat. Ya, manusia itu terbagi dua. Sama-sama fakir tapi beda sifat. Sifat yang seikung menyasah lawan jakat, yang seikungnya nya bakalah-kalah aja. Nah, ini pun diperhatiakan jua. Nah, tiwas kada datang aja. Nah, saurang kada menjulungi. Nang kaya itu. Jadi manusia tuh ada yang kada hakun tuh nah. Nah, ini diperhatiakan jua sebab ada haknya di situ. Ada haknya. Waruwiya, wallahu a'lam. Besungsung pulang ke Isya nih lah. Nah, tanggung. Insyaallah kita sambung. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كله. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.